lo studio di questa sera, L'étude de ce soir, come sempre, è uno studio profetico. comme toujours, est une étude prophétique. È qualche cosa in cui ho già parlato nel passato. C'est quelque chose que j'ai déjà parlé il y a longtemps, dans le passé. Spesso ho parlato sui chiamati, i servitori, gli eletti, J'ai souvent parlé sur les appelés, les serviteurs, les élus. e questa sera vogliamo parlare del cammino. Qual è il cammino dei chiamati, dei servitori, degli eletti? Et ce soir, nous allons parler quel est le chemin des appelés, des serviteurs et des élus. Cioè, questo insegnamento, questo studio ci rivela un principio molto profondo nelle scritture. Cette étude nous révèle un principe très profond dans les Écritures. E possiamo vedere che Hashem, il Dio di Abramo, conduce il suo popolo attraverso tre livelli spirituali. Et nous pouvons voir que Hachem conduit son peuple à travers trois niveaux spirituels. Ok. Cioè, nel- ci sono tre livelli che appaiono in tutta la Bibbia. Il y a trois niveaux qui apparaissent dans toute la Bible. Eh, nel popolo di Israele Dans le peuple d'Israël, vediamo questi tre livelli. on voit ces trois niveaux. Vediamo il Mishkan, il On, tabernacolo, on voit le Mishkan, le tabernacle. vediamo anche molta profondità nelle feste bibliche On voit aussi beaucoup de profondeur dans les fêtes bibliques e anche nella rivelazione finale della rivelazione. et aussi dans la révélation finale de la révélation. Cioè, se vediamo e facciamo questo cammino, ci porta alla formazione della sposa del Messia. Si nous voyons et nous faisons ce chemin, cela nous porte à la formation de l'épouse du Messie. Allora, chi sono i chiamati? Chi sono gli eletti? Chi sono i servitori? Molti se lo domandano. Alors, qui sont les appelés, qui sont les élus et les serviteurs? Beaucoup se le demandent. Però prima di tutto vogliamo vedere qual è il modello del tabernacolo, del Mishkan, per capire qualche cosa. Mais avant tout, pour comprendre quelque chose, nous devons voir quel est le modèle du Mishkan, du tabernacle. Poiché anche noi dimoriamo nella presenza del Signore. Parce que même nous, nous demeurons dans la présence du Seigneur. Allora, il Mishkan significa dimora di Dio. Le Mishkan veut dire demeure de Dieu. Era il luogo dove la presenza divina abitava in mezzo a Israele. C'était le lieu où la présence divine habitait au milieu d'Israël. Infatti in Esodo nel capitolo 25, versetto 8, En effet, dans Exode, dans le chapitre 25, verset 8, sta scritto che l'Eterno dice mi facciano un santuario e io abiterò in mezzo a loro. il est écrit que l'Éternel a dit, ils feront un sanctuaire et j'habiterai au milieu d'eux. Allora questo Mishkan, questo tabernacolo era diviso in tre parti. Ce Mishkan, ce tabernacle était divisé en trois parties. Il cortile, Les parvis, il luogo santo le lieu saint e il luogo santissimo. et le lieu très saint. Cioè, questi tre livelli si presentano sempre nella Torah. Ces trois niveaux se présentent toujours dans la Torah. Allora, quando parliamo del cortile, del luogo santo, del luogo santissimo, Quand nous parlons du parvis, du lieu saint et du lieu très saint, non è solo un edificio, ce n'est pas seulement un édifice, è una profezia del cammino spirituale verso Dio. c'est une prophétie du chemin spirituel vers Dieu. Ma insieme vogliamo comprendere nel cortile che cos'è il cortile e chi sono i salvati nel cortile. Et nous allons parler du parvis, qu'est-ce que c'est les parvis et qui sont sauvés dans les parvis. Allora, io ho fatto delle interpretazioni che sono interpretazioni che vengono dal mio cuore. Moi, j'ai fait des interprétations qui sont des interprétations qui viennent dans mon cœur. Ho meditato tanto la parola, la medito ancora J'ai tant médité la parole et je la médite encore. e credo che
che gli anni che passano cercherò di dare ancora il meglio e che per quello che devo dare cambieranno delle cose al meglio. Et j'espère que dans les années à venir, je donnerai le meilleur et que je change des choses même de manière meilleure. Allora, il cortile, cioè, come io lo vedo, sono i chiamati. Les parvis, comme moi je vois, sont les appelés. Il cortile è il luogo dove entra il popolo. Les parvis, c'est le lieu où entre le peuple. E questo cortile contiene 12 porte. Et ce parvis contient 12 portes. Ora io domando a tutti i credenti, Moi, je demande à tous les croyants, da quale di una di queste porte tu entri? dans laquelle d'une de ces portes, toi, tu rentres? Poiché ci sono 12 nomi dei figli di Israele. Parce qu'il y a 12 noms des fils d'Israël. E Yeshua aveva bene ragione di dire la salvezza viene dai giudei. Et Yeshua avait bien raison de dire que le salut vient des Juifs. Ora qui nel cortile troviamo l'altare dei sacrifici Là, dans le parvis, nous trouvons l'autel des sacrifices. e troviamo anche la conca di rame, cioè il lavacro di purificazione. On trouve aussi la cuve d'airain, c'est-à-dire la cuve de purification. Ok? E questo rappresenta la chiamata di Dio. Et cela représente l'appel de Dieu. E in ebraico la parola chiamare è, Et en hébreu, la parole appeler est cioè chiamare, convocare, invitare. appeler, convoquer, inviter. E Dio chiama il suo popolo fuori dal mondo. Et Dieu appelle son peuple en dehors du monde. E questo è ciò che avvenne con l'uscita di Egitto. Et ça, c'est ce qui s'est passé avec la sortie d'Égypte. Infatti, quando parliamo della festa di Pesach, En effet, quand nous parlons de la fête de Pessah, rappresenta proprio questa chiamata. elle représente vraiment cet appel. E molti ricevono questa chiamata. Et beaucoup reçoivent cet appel. Per questo Yeshua dice, C'est pour ça que Yeshua a dit, molti sono i chiamati, ma pochi gli eletti. beaucoup sont les appelés, mais très peu sont les élus. Questo è scritto in Matteo capitolo 22, versetto 14. Et ça, c'est écrit dans Matthieu chapitre 22, verset 14. Allora, questo è il cortile, Ça, ce sont les parvis. ma c'è il primo bello, Mais il y a le premier niveau. ok, il primo voile, il primo voile. Ah, le premier voile, pardon. Allora, per entrare nel luogo santo bisogna attraversare il primo velo Pour entrer dans le lieu saint, il y a le besoin de traverser le premier voile. e questo rappresenta il passaggio dalla semplice fede al servizio. Et cela représente le passage de la simple foi au service. Ora, non tutti passano questo velo, Pas tous passent ce voile, solo coloro che accettano di servire il Dio. seulement ceux qui acceptent de servir Dieu. Alleluia. Poi c'è il luogo santo Après, il y a le lieu saint. e io do un'interpretazione. Nel luogo santo ci sono i servitori. Et moi, je donne mon interprétation parce que dans le lieu saint, il y a les serviteurs. E nel luogo santo entravano solamente i sacerdoti, Et dans le lieu saint, rentraient seulement les sacerdoces. però ci dobbiamo domandare cosa c'era dentro il luogo santo. Mais nous devons nous demander qu'est-ce qu'il y avait à l'intérieur du lieu saint. Nel cortile c'era la conca di rame, Dans les parvis, il y avait la cuve d'airain, c'era l'otello dei sacrifici, il y avait l'autel des sacrifices. ma qui troviamo la menora, Mais là, nous trouvons la menorah, cioè il candelabro. le candélabre. Troviamo la tavola dei pani di preposizione. On trouve la table des pains de préposition. Troviamo anche l'altare dell'incenso. On trouve aussi l'autel des encens.
Eh. E qui il popolo, quando attraverso questo vello, Et à travers ce niveau, à travers ce voile, qui il popolo diventa servitore del Signore. et là, le peuple devient serviteur du Seigneur. Allora i chiamati e i servitori. Les appelés, les serviteurs. Ah, servo, cosa significa servo? Significa servitore, Que veut dire servir? Cela signifie serviteur, adoratore, adorateur, colui che lavora per il Signore. celui qui travaille pour le Seigneur. Alleluia. E questo livello è collegato alla festa di Shavuot, di Pentecoste. Et ce niveau est assimilé à la fête de Shavuot, à la Pentecôte. E Shavuot è il momento in cui Israele riceve la Torah sul Sinai. Shavuot est le moment auquel Israël reçoit la Torah sur le mont Sinaï. E ricevere la Torah significa diventare servi dell'Altissimo. Et recevoir la Torah, cela veut dire devenir des serviteurs du Per Très-Haut. questo noi che abbiamo ricevuto la Torah C'est pour ça, nous qui avons reçu la Torah e siamo suoi servitori, et que nous sommes ses serviteurs, dobbiamo testimoniare nel mondo nous devons témoigner dans le monde l'insegnamento del nostro Maestro. l'enseignement de notre Maître. Yeshua questo disse ai suoi discepoli Yeshua a dit ceci à ses disciples. e sono anche i suoi servitori. Ce sont aussi ses serviteurs. Fate dei discepoli nel mondo, Faites des disciples dans le monde, perché questa buona notizia, parce que cette bonne nouvelle, la buona notizia della Torah, di lui, di Yeshua, la bonne nouvelle de la Torah, de lui, de Yeshua, deve essere testimoniata nel mondo intero. elle doit être témoignée dans le monde entier. Per questo Israele ha ricevuto questa vocazione profetica, C'est pour ça qu'Israël a reçu cette vocation profetica e anche sacerdotale, prophétique, mais aussi sacerdotale, per far conoscere al mondo chi è il vero Dio. pour faire connaître au monde qui est le vrai Dieu. Per questo loro sono i testimoni. C'est pour ça qu'eux sont les témoins. Allora, anche noi siamo i testimoni dell'Altissimo, di Yeshua. Même nous, nous sommes les témoins du Très-Haut, de Yeshua. Cioè, chiunque riceva Yeshua nel suo proprio cuore Tous ceux qui reçoivent Yeshua dans son propre cœur e vuole divenire un suo servo, et qui veut devenir son serviteur, deve essere pronto a lasciare le sue reti, doit être prêt à laisser ses filets, sì, le sue reti, tutto ciò che li impegna, tutto ciò che li preoccupa, bisogna lasciare ogni cosa per servire il Signore. pour servir le Seigneur, il y a le besoin de laisser toute chose qui nous occupe et qui nous préoccupe. Alleluia. Per questo la buona notizia dell'Evangelo C'est pour ça que la bonne nouvelle des évangiles, la possono pubblicare solamente i veri servitori. seulement les vrais serviteurs peuvent la publier. Alleluia. Però vedi, dal cortile bisogna entrare nel luogo santo. Mais dans les parvis, il faut rentrer dans le lieu saint. E nel luogo santo si vede questa menorah, questo candelabro. Et dans le lieu saint, on voit la menorah, ce candélabre. Questo candelabro rappresenta i 7 spiriti del Signore. Et ce candélabre signifie les 7 esprits du Seigneur. E, e uno di questi spiriti è collegato con una delle chiese Et un de ces esprits est connecté avec l'une de ces églises che l'Apocalisse menziona le 7 chiese. que l'Apocalypse mentionne les 7 églises. Per questo chi ha orecchie ascolti ciò che lo Spirito dice alle chiese. C'est pour ça que celui qui a des oreilles, qu'il écoute tout ce qu'il est dit dans les églises. Alleluia. I servitori del Signore sono quelli che sono pronti a dare la sua vita per il Maestro. Les serviteurs du Seigneur sont ceux qui sont prêts à donner leur vie pour le Maître, pour servir le Maître.
Amen. Ma tra il luogo santo e il luogo santissimo c'era il secondo velo. Mais entre le lieu saint et le lieu très saint, il y a le second voile. E questo velo rappresenta l'accesso alla presenza diretta di Dio. Et ce voile représente l'accès à la présence directement de Dieu, directe de Dieu. Solo il sommo sacerdote poteva attraversare. Seulement le grand sacerdote pouvait le traverser. Per questo io dico spesso, questo è un livello che rappresenta solo gli eletti. C'est pour ça que moi je dis que c'est un niveau qui représente seulement les élus. E tanti passi nella scrittura ce lo mostrano. Tant de passages dans les Écritures nous le montrent. Anche il Salmo 24 Même le psaume 24, dice chi può salire al monte santo di Dio? qui peut monter dans la montagne sainte de Dieu? Chi può salire in questo luogo santissimo? Qui peut monter dans ce lieu très saint? Poiché in questo luogo santissimo c'è il cuore del tabernacolo. Parce que dans ce lieu très saint, il y a le cœur du tabernacle. Poiché nel luogo santissimo Parce que dans le lieu très saint, si trova l'arca dell'alleanza on trouve l'arche de l'alliance. e sopra l'arca ci sono i cherubini, Et sur l'arche, sur cette arche, il y a les chérubins. c'è la presenza del Signore, la Shekinah, Il y a la présence du Seigneur, la chérina, la presenza divina. la présence divine. Gli eletti sono coloro che entrano nell'intimità con Dio. Les élus sont ceux qui rentrent dans l'intimité avec Dieu. Per questo Yeshua dice le mie pecore, C'est pour ça que Yeshua a dit, mes brebis, io li conosco per nome moi je les connais par leur nom, e mi seguono. et eux ils me suivent. Allora bisogna capire che le sue pecore si trovano nel cortile, nel luogo santo e nel luogo santissimo. Mais nous devons comprendre que ces brebis se trouvent dans les parvis, dans le lieu saint et dans le lieu très saint. E quando parliamo di salvezza, Et quand on parle de salut, non c'è una salvezza più grande di un alto livello perché ci troviamo nel luogo santissimo. il n'y a pas un salut plus grand d'un point de vue d'un niveau parce que nous nous trouvons déjà dans le lieu très saint. La salvezza è la salvezza identica. Le salut est le salut identique. Alleluia. Allora c'è una gerarchia che Dio ha stabilito. Il y a une hiérarchie que Dieu a établie. Dio sa dove mettere i suoi eletti, Dieu sait très bien où mettre ses élus, o possiamo dire Dio conosce chi è la sua sposa ou nous pouvons dire Dieu connaît qui est son épouse, e Dio conosce chi sono i suoi invitati alle nozze. et Dieu connaît qui sont ses invités aux noces. Alleluia. E Dio conosce tutta la sua famiglia che è presente alle sue nozze. Et le Seigneur connaît tous les personnes qui sont présentes aux noces. Alleluia. Ma andiamo per ordine. Mais allons dans l'ordre. Alleluia. Nel libro dell'Apocalisse Dans le livre de l'Apocalypse, vediamo apparire un gruppo particolare. on voit apparaître un groupe particulier. Non si parla molto di loro, On ne parle pas très bien de eux. si parla dei 144.000. On parle des 144 000. Ora, vedi, qui c'è qualche cosa che dobbiamo esaminare in profondità. Ici, il y a quelque chose que nous devons examiner en profondeur. Ma i 144.000, Mais les 144 000, per me quello che io vedo è la sposa di Yeshua, moi, ce que je vois, c'est l'épouse de Yeshua. poiché sono puri, Parce qu'ils sont purs, sono vergini, ils sont vierges, sono irreprensibili ils sont irrépréhensibles, e seguono l'agnello ovunque egli va. et ils suivent l'agneau là où il va. Alleluia. Ed è composta di 12.000 per ogni tribù di Israele.
Et ils sont composés de 12 000 pour chaque tribu d'Israël. Per questo vediamo una donna con 12 stelle, C'est pour ça que nous voyons une femme avec 12 étoiles, che rappresenta Israele, qui représente Israël, la sposa. l'épouse. C'è anche Babilonia, Il y a aussi Babylone, che è la meritrice, qui est la quoi? la meritrice, Ah, la prostituée, pardon. la prostituta. Allora ce ne sono due, c'è Israele e la meritrice. Il y en a deux, il y a Israël et la prostituée. Allora, però quella che ha le 12 stelle, Ceux qui ont les 12 étoiles, c'è quella che rappresenta Israele, la sposa, c'est-à-dire celle qui représente Israël, l'épouse, essa avrà un rifugio particolare eux, ils auront un refuge particulier. e questo rifugio è nel deserto. Et ce refuge est dans le désert. Per questo Geremia nel capitolo 31, C'est pour ça que Jérémie, dans le chapitre 31, dal versetto 1 e 2 dice: Io sarò l'Iddio di tutte le famiglie di Israele. il est écrit, je serai le Dieu de toutes les familles d'Israël. Israele, c'è il versetto 2, dice: cammina il popolo scambato dalla spada, cioè il popolo scambato dalla grande tribolazione, C'est-à-dire le peuple qui a échappé de la grande tribulation, cammina nel deserto marche dans le désert verso il suo riposo. vers son repos. Alleluia. Cioè, quando tu esci dall'Egitto, C'est-à-dire quand toi tu sors de l'Égypte, allora il deserto è davanti a te alors le désert est devant toi. e il deserto è un luogo di formazione. Et le désert est un lieu de formation. E dopo il deserto Et après le désert, si ci incammina verso la montagna on marche vers la montagne. e alla montagna si ricevono le parole. Et à la montagne, on reçoit les paroles. E qui c'è qualche cosa di profetico. Et ici, il y a quelque chose de prophétique. Geremia capitolo 31, Dans Jérémie chapitre 31, dove Yeshua fa una dichiarazione d'amore où Yeshua fait une déclaration d'amour a questi che sono nel deserto. à ceux qui sont dans le désert. Poi c'è un altro passaggio dove dice: Io parlo di cuore a cuore nel deserto. Il y a un autre passage qui dit que Dieu parle de cœur à cœur dans le désert. Allora, il passaggio dice: Io ti amo di un amore eterno, Le passage dit, moi je t'aime d'un amour éternel. per questo io conservo la mia bontà. Et c'est pour cela que moi je conserve ma bonté. O Vergine di Israele. Ô Vierge d'Israël. Allora, tante volte noi diciamo un numero di 144.000. Plusieurs fois, nous avons en tête un numéro qui est 144 000. E nei 144.000 non vengono menzionati né le donne, né i bambini, né i vecchi. Les 144 000 ne sont pas mentionnés les enfants, les vieux et les, et les femmes. Anche quando il popolo è uscito da Israele parla di 600.000 persone. Même lorsque le peuple est sorti d'Égypte, c'est ça? Sì. On parle de 600 000 personnes. Non abbiamo contato i vecchi, i bambini, le donne. Nous n'avons pas compté les vieux, les enfants et les femmes. Per questo ci sono ancora misteri che noi non comprendiamo. C'est pour ça qu'il y a encore des mystères que nous ne comprenons pas. Ora, qui la scrittura dice: udì il numero di quelli che furono segnati. Et ici, on dit le chiffre de tous ceux qui ont été signés, Selè. scellés. Beh. Allora, sono sigillati, consacrati, Ils sont scellés et consacrés, cioè appartenenti all'agnello. appartenant à l'agneau. Cioè il sigillo rappresenta l'appartenenza totale a Dio. Le, le sceau représente l'appartenance totale à Dieu.
Amen. Allora, c'è il cantico degli eletti, Il y a les chants des élus, c'è il cantico dei servitori il y a le chant des serviteurs e c'è il cantico dei chiamati. et il y a le chant des appelés. Alleluia. Allora, i chiamati, certo, quelli che sono chiamati all'invito delle nozze, Ceux qui sont appelés à l'invitation des noces, cioè, hanno questo privilegio di cantare il cantico dell'agnello. ils ont ce privilège de chanter le chant de l'agneau. I servitori canteranno anche il cantico di Mosè, Les serviteurs chanteront aussi le chant de Moïse. ma questi eletti canteranno un cantico nuovo. Mais ces élus chanteront un chant nouveau. E in questo bellissimo matrimonio, Et de ce très beau mariage, c'è in questa bellissima, me lo immagino com'è, in questo bellissimo momento che tutti passiamo nel regno di Mashiach, moi j'ai en tête ce très beau moment où nous tous nous passons un moment dans le règne du Mashiach, cioè che tutti aspettano propriamente questo cantico, quello nuovo, que tous attendent vraiment ce chant nouveau, che solamente i 144.000 possono cantare. que seulement les 144 000 peuvent chanter. Questo è molto profondo. Ça, c'est vraiment très profond. Significa che esiste una rivelazione che appartiene agli eletti. Cela veut dire qu'il existe une révélation qui appartient aux élus. Questo è il cantico della sposa. Ça, c'est le chant de l'épouse. Molti si dicono la sposa, Beaucoup disent l'épouse, ma per essere la sposa et pour être l'épouse, dobbiamo capire che Yeshua vuole una sposa senza macchia, senza grespa, immacolata, irreprensibile. nous devons comprendre que il faut que quoi? Attends, tu sais répéter, excuse-moi. Cioè, il Signore aspetta una sposa senza macchia, senza... Ah, Sì. le Seigneur attend une épouse sans tache, irrépréhensible et immaculée. Alleluia, cioè ehm, deve essere proprio all'immagine del Messia, Elle doit être vraiment l'image du Messie. perché un giorno noi lo vedremo come lui è Parce qu'un jour, nous allons le voir comme lui il est, e saremo simili a lui. et nous serons similaires à lui, semblables à lui. Alleluia. E questo è il libro dell'agnello, Et c'est ça le livre de l'agneau. perché ci sono anche i livelli di libri. Parce qu'il y a aussi des niveaux de livres. La scrittura parla di un libro celeste, Les Écritures parlent d'un livre céleste, dove in Apocalisse 13:8 dice il libro della vita dell'agnello. ou Apocalypse, dans le chapitre 13:8, on dit le livre de l'agneau de vie. E questo libro contiene i nomi di coloro che appartengono al Messia. Et ce livre est écrit les noms de ceux qui appartiennent au Messie. Cioè questi partecipano alla redenzione. C'est-à-dire qu'eux participent à la rédemption. E essere scritti in questo libro significa Et être écrit dans ce livre signifie appartenere alla sposa del Messia. appartenir à l'épouse du Messie. Alleluia, che bello. Alléluia, que c'est beau. Poi ci sono le 3 feste profetiche Après, il y a les 3 fêtes prophétiques. e le 3 feste che si parla delle feste di pellegrinaggio che mostrano lo stesso cammino spirituale. Et les fêtes où on parle des fêtes de pèlerinage, où on montre le même chemin spirituel. C'è Pesach, la liberazione, Pessah, la libération. e questo rappresenta la chiamata. Et ça représente l'appel. Poi c'è Shavuot, che è il dono della Torah, Après, il y a Shavuot qui est le don de la Torah. e questo rappresenta il servizio al Signore. Et cela représente le service au Seigneur. E poi abbiamo Sukkot, Et après, il y a Sukkot, c'è che è la dimora con Dio. qui est la demeure avec Dieu. E questo rappresenta l'intimità con il Signore. Et cela représente l'intimité du Seigneur. Sukkot è la festa del regno messianico.
Sukkot est le témoignage du règne messianique. Vedi, nella Torah Israele come messianici parliamo di questo. Dans la Torah Israël comme messianique, nous parlons de ça. Se ci fate caso, nel cristianesimo si parla sempre del cielo, Dans le christianisme, on parle toujours du ciel, cioè come il regno dei cieli. comme le règne des cieux. È vero che questo c'è. Et c'est vrai que cela, il y a. Questo sarà quando ci sarà un nuovo cielo e una nuova terra. Ça, il y aura quand il y aura le nouveau ciel et la nouvelle terre. Cioè qui sarà quando entriamo nella terza creazione. Ça, c'est quand nous entrons dans la troisième création. Ma prima di arrivare a questo regno celeste, Mais avant d'arriver à ce règne céleste, bisogna che il Messia restauri il regno qui sulla terra, il regno messianico. nous avons besoin que le Messie restaure le règne sur la terre, le règne messianique. E solamente quelli che fanno parte della prima risurrezione regnano con il Messia. C'est seulement ceux qui font partie de la première résurrection qui règnent avec le Messie. E noi crediamo di far parte di questo. Et nous croyons de faire partie de cela. Perché delle volte si può essere salvati, è vero, Parce que par moments, nous pouvons être sauvés, et c'est vrai, ma per l'ultimo giorno, mais pour le dernier jour, quando i libri saranno aperti quand les livres seront ouverts, e quando il libro della vita sarà aperto nel medesimo momento. et quand le livre de la vie sera ouvert dans le dernier moment. Allora, prima di entrare nel nuovo cielo e nella nuova terra, Avant d'entrer dans le nouveau ciel et la nouvelle terre, ci sarà un giudizio finale, il y aura un jugement final, dove il libro della vita sarà aperto. où le livre de la vie sera ouvert. Cioè, cioè, non hanno regnato i 1000 anni con il Messia, Ceux-ci n'ont pas régné les 1000 ans avec le Messie, ma sentiranno, mais ils sentiront, ils écouteront, ils sentiront, ouais. li attendrò, Ils entendront, pardon. quando Yeshua dice tutto quello che avete fatto a uno di questi miei minimi della prima risurrezione, l'avete fatto a me. Quand Yeshua dira tout ce que vous avez fait à tous mes sujets de la première résurrection, vous me l'avez fait aussi à moi. Alleluia. Allora, alla fine dei tempi il Messia ritornerà À la fin des temps, le Messie reviendra. e non sarà solo. Et il ne sera pas seul. Quando lui ritornerà per regnare, Quand lui, il reviendra pour régner, verrà con il suo popolo completo. il viendra avec son peuple complet. E questo è scritto in Apocalisse 17,14. Et ça, c'est écrit dans Apocalypse 17, 14. Alleluia. L'agnello li vincerà L'agneau les vaincra, perché lui è il re dei re parce que lui, il est le roi des rois. e quelli che sono con lui sono i chiamati, gli eletti e i fedeli. Et ceux qui sont avec lui sont les appelés, les élus et les fidèles. Questo è il popolo completo. Ça, c'est le peuple complet. I chiamati, Les appelés, i servitori e gli eletti. les serviteurs et les élus. Questo insieme forma la Chiesa intera, Ceux-là ensemble forment l'Église entière, la Keilah. la Keïla. Ora, chi è la sposa nella Keilah? Alors, qui est l'épouse dans la Keïla? Ebbene, cari nel Signore, Ah ben, très cher qui est au Seigneur. io dico sempre, anche se sono nel cortile, Moi, je dis toujours, même si je suis dans le parvis, io dico sempre, è meglio un giorno nei suoi cortili che 1000 altrove. moi, je dis toujours, c'est mieux un jour dans ces parvis que 1000 autre part. Quando dimoriamo nella dimensione del Signore, Quand nous demeurons dans la dimension du Seigneur, che sia nel luogo santissimo, nel luogo santo o nel cortile, que nous soyons dans les parvis, dans le lieu saint, dans le lieu très saint, siamo con il Signore. nous sommes avec le Seigneur. E come conclusione, Et comme conclusion, il cammino spirituale è un movimento verso Dio. le chemin spirituel est un mouvement vers Dieu, est un chemin, un mouvement vers Dieu.
C'è dal cortile al luogo santo du parvis au lieu très saint, e poi al luogo santissimo, et après au lieu très saint, cioè dalla chiamata de l'appel al servizio au service e al servizio poi all'elezione. et au service après à l'élection. E coloro che perseveranno fino alla fine Et tous ceux qui vont persévérer jusqu'à la fin, entreranno nella presenza del Re. ils entreront dans la présence du roi. E qui vi ho detto, questa è la sposa dell'agnello. Et moi j'ai dit ça, c'est l'épouse de l'agneau. Ora, far parte della sposa, essere con la sposa, siamo anche la sposa dell'agnello. Faire partie de l'épouse et être avec l'épouse, c'est aussi la quoi? Siamo la sposa anche dell'agnello. Ah, nous sommes aussi l'épouse dans l'agneau. Alleluia. Perché il nostro sposo è l'agnello. Parce que notre époux est l'agneau, Alleluia, il nostro re. notre roi. Ora ci sono tanti altri punti ancora che sono dei misteri. Il y a tant d'autres points qui sont des mystères. Possiamo parlare dei tre nomi di Israele. On peut parler des trois noms d'Israël. Giacobbe, Israele, Jacob, Israël, Yeshurun. Yeshurun. Sì, anche questo non può, in ebraico si dice così, c'è Giacobbe, Israele e Gerusalemme. C'est Jacob, Israël et Jérusalem. Allora, anche là troviamo tre nomi bellissimi. Même là, nous trouvons trois noms très beaux. Cioè, questa è un'altra cosa. Ça, c'est une autre chose. Ora, cari nel Signore, Alors, très cher dans le Seigneur, andiamo avanti nella Mishpachah. allons en avant dans la Mishpara. Abbiamo bisogno di essere uno nel mondo intero, Nous avons besoin d'être un dans le monde entier. che sia a Madagascar, che sia in Africa, Que ce in soit, Avorio, in Benin, in Roma. que ce soit à Madagascar, à Rome, au Bénin, partout dans le monde, Dobbiamo essere una famiglia. nous devons être une famille. Amen. Amen. Ora entriamo per fare le candele e apriamo lo Shabbat. Maintenant, ouvrons le Shabbat et faisons ouais, les bougies. Fatelo a casa lo Shabbat, è importante. Faites-le à la maison le Shabbat parce que c'est important. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, asher kiteshanu b'Mashiach Yeshua or laolam. Benedetto sei tu, eterno nostro Dio, Re dell'universo, tu che ci hai santificati attraverso Yeshua, nostro Messia, la luce del mondo. Yeshua a dit, je suis la lumière du monde. Celui qui me suit ne marchera point dans les ténèbres, mais il aura la lumière de la vie. Yeshua ha detto, io sono la luce del mondo. Chi mi segue non camminerà nelle tenebre, ma avrà la luce della vita. Maison de Jacob, venez et marchons à la lumière de l'Éternel. Amen. Casa di Giacobbe, venite e camminiamo nella luce dell'Eterno. Amen. Qui non dice casa di Israele, dice casa di Giacobbe. Là, on ne dit pas maison d'Israël, on dit maison de Jacob. Perché dice casa di Giacobbe? Pourquoi on dit maison de Jacob? Dice Giacobbe, On dit Jacob cammina alla luce dell'Eterno. marche à la lumière de l'Éternel. E la luce dell'Eterno è Yeshua. Et la lumière de l'Éternel, c'est Yeshua. E lui la Torah. C'est lui la Torah. La Torah che porta vita, luce.
La Torah qui apporte la vie, la lumière. Quando dice io sono la luce del mondo, Quand on dit, moi je suis la lumière du monde, lui sta dicendo io sono la Torah vivente che porta luce nel mondo. Amen. moi je suis la Torah vivante qui apporte la lumière dans le monde. E chiunque cammina nella luce, cioè nella Torah, Et tous ceux qui marchent dans la lumière, c'est-à-dire dans la Torah, non cammina nelle tenebre. ils ne marchent pas dans les ténèbres. Per questo dobbiamo dimorare nella sua parola. C'est pour ça que nous devons demeurer dans sa parole. Amen. E la sua parola è spirito e vita. Et sa parole est esprit et vie. Noi dobbiamo essere al centro di ogni cosa in Yeshua, a Mashiach. Nous devons être le centre de toute chose en Yeshua Mashiach. Poiché lui è il vero Messia. Parce que lui, il est le vrai Messie. E sapete, un giorno gli ebrei lo acclameranno Vous savez, un jour, les Hébreux vont l'acclamer. e acclameranno colui che è stato trafitto Et ils vont acclamer avec lui tous ceux qui ont été transpercés. e diranno Baruch haba b'Shem Adonai. Et ils diront Baruch Rabba Beshem Adonai. Benedetto è colui che viene nel nome del Signore. Béni est celui qui vient au nom du Seigneur.